Ronaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Doktor, kumusta ti asawak? Doktor. Mrs. Masapul ti panaka-operar na. Doktor, ramitin nyo ti amin. Ako, no kwarta ti kasapulan, no rin maibus ti punan mi. Kan aguutang kami. Tinaskin. Kan may spal ni Arnold. Please, doktor. Agpirma kay ka dito yung waiver, Mrs. Pinganas ka nagpirmaak. Gabuta, kapag ganti ka sa sahad ti asawam, 1 in a million laeng ti makalasat iti dayta nga sakit. No! Saan, doktor? Saan nga mabaling? Saan nga may spal ti asawak? Saan nga mabaling? Nagpirmak nga rud manong nami kat kas advice dagiti mangagas. Masapul tinipasnikan nga panagkararag. Pinakaamuak manong nami digitalo nga nako. Nadaidin iti third year tinauna. Third year college iti kurso ng nursing. Ti may kadua kat graduate ng iti high school. Ken tinaudi kat graduate ng mutent elementarya. Pinakamuak pa yung manong nami, iti empleyado, iti catering services mi, kanti food house. Tada ita tinegosyo mi iti asawak manong nami. Ngayon put up mi, iti adong harikat. Haging kangadimteng tikastoy, abasama kiti biyak mi. Iti lang grabe manong nami nga inangal ni Arnold ti sakit ti buksit. Ti amok kat gagangay laeng. Kahit antiman alam ti kakainom ti arak na kuna. Imit ibigat, manong nami sanan nga kabaylan. Aging gangin taraymin dito'y Batak Hospital. Kahit kastamat yan ti kuna ti doktor. Pinagpirmadak ti kasuratan. Tapduloy kasta. Kahit magigasang kasat. Magigasang kasat kami. Tapduma agbalay ki ti operasyon. Numunat ako nana, 1 in a million, may saka, 1 in a million kanulaing. Ti paispal, iti kasta nga klase nga sakit, manong name. Sad ka po na nga wan tinaramid ko, no dinangipasnek, ti panagkararag ko, tinurong ko manong name, ti simbaan, ti ospital, ti chapel. Tapno ramid tagkararag. Kad kabayatan na magbagnaak manong name, rinugkya kung tinagkarkararag. Tapay nga bing nakastoy, dagiti pasamak, at dagiti panubok. Ngayon kam naskin nga lasatin. Tubo ak manong name, ti barangay 12, ti syudad Tilawag. Pito kang kakabsat, marigrigat kami, labantera laeng, ninanang. Siyak ti may kadua, nga inauna, nga siyak ti nauna, nga babae manong name. Labandera ni nanang ilinto takarpintero ni tatang nga amuna matuminom ken amuna pa manong name tagbabae. Iti makarituara ko manong name. Iti elementarya babaen ti tutulong ko ken nanang aglaba ken mapanak aglaklako ti karne ijay atsentaan. Iti pa nag-high school ko manipod first year aging gana iti fourth year. Insursurunak ni auntie nati nga adda iti kantin. Isot makaamu iti kantin iti ingkat manok nimi. Sinusurunak may panggap iti panagtempla kada ginaduma-duma nga putahe nga mamerienda ken makan. Iti mat inak isa sa rungkar ditoy paway barangay 1 manong taditoy taga ditoy ni nanang kada adda antik nga paggiganak pambarag mangbambantay kada lulo ken ni lula. Dito idi nga nagsabat ti dalan mi kini Arnold manong name tani Arnold tagadtoy barangay 1 itiya paway mano. Ada siguro idi panagkursunada na. Kaya dadamaten panagkursunada ti riknak.
Aging kang iti naggraduara ko iti high school, manunemi, agiganak lata dituyen, paway, aging kang adan na bukel a relasyon mi iti asawa. Kaya kaya't nagidi, naginanaganak, kani Arnold, di madalamay nga kapsat na, nga saan nga mangayat kanyak. Aging ka, nagkalaysa kami, kadidi, tadan may sa nga anak mi, buwan no duwa ko nakuma. Napadasak tinapa nagtrabaho di Hong Kong nga mapagbitak lang. Saan ako nga nagsubsubli, kahit nadan kami, iti may katlupay nga anak. Aging ka manunemi, rinugyan min ti negosyo. May panggap iti panagluto, ken panaglako, iti mamirianda ken makan. Imuna kang balay di manunemi, iti 10 pesos nga pansit, dito pansitan. Karinderi nga basit. Aging ka nga iti mata, catering services ti karuba mi nga sumursurutak manong. Aging ka naramanan, ti asawa ni Mayor Evangelista, ti supala Mayor iti pahaway idi, ti templak ket kunana. Ada, dakkel masakbayam, saknan iti panagluto, nirmla. Apay nga sa mga usarin na tayo, intadakin ka nga sursuro, sirib. Nga, mayab ka kaduam, tayo kay basahin, pag-trainingan sa J. Luna Training Center, iti La Union. Dahil din tinangrugyan ti amin, manong. Nakasursuro akon ti amin signan iti catering services. Nagtalinad palata, di karinderya, manong naming nga naganar, aging ka nga doon, di kiti customer mi. Dadaan kami ti kabukbukudan, nga balay, doon di kita ilugan mi, doon di kita empleyado mi, naganaran, manong naming, di kiti catering services mi. Kadita, tada, iti third year. Inaunami, agraduar ton, iti high school, ti may kadua, ken elementary, ti may katlo. Kastumitan tinapasama. Nagkarkaragak nga rod manong na. Diyos ko. Sig ati makamo, nagbaling kami nga nasyat asang kapamilya. Diyos palen nyo kumati asawat. Ubing payunay, nagiti anak ko, tapno mauli na dati ama. Kasapulak na asawat, Diyos ko. Isumispalin niyo ko ba? Ispalin niyo ko ma. Manong nemi, opat nga oras ti operasyon. Ken idi erwardan ti asawak manong iti operating room. Madlaw ko. Tuksik, kunada. Hawanan. Doktor, andyan na kayo sa wen. Saan ka di ka nagbanlig iti operasyon? Mrs. Doktor, ipagayok ko ba? Saan ka di ka banlig iti operasyon? Apay ko na yung awanin. Apo. Hay! Milagro! Nakariingan! Ti pasyente! Nakariingan! Papagayam ting kay nangigan ket sumagbanulay nga paset ti pagkasalitaan. Lagip tinapalamas ni Mrs. Nirmla Miguel Sadio. Iti Barangay 1, San Juan, Paway, Ilocos Norte. Dito iti may inem ngayon tayo pagpilyan para ti panakapili ti best leader of the third week iti bulan ti Septembre. Iti programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio TCJC Lawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken ti programa tayo nga lagip tinapalabas papagayam. Okay? Diba? Kaya madama kita nga agbibuya. Iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki
paki-like you. Ken paki-share you basit kakabsat ken kagayem. Tapno di kasta, ket ado tayo nga agbuya. Ang sa bagay, na istorya tayo. Ang kayo mga ganda to'y anana. Ang kayo mga gan, ti pakabuklan, ti pakasalitaan ni Nirmla, iti alas 12:30 hanggang alas 2 into Aldao, iti programa ting halagip ti napalabas. Sa bagay, i-share kong tumad dito, ipapagayam dito'y programa nga lagip ti napalabas, iti page ni paring Ray. Tapos kayo tumangikan. Kaya siyempre, paki-like, paki-share, no madama kayo agbibuya. Kaya nagpalo kayo. Dito yung page ni paring Ray, nga Ray Fiesta Sentencedor Award page. Iti Facebook. Kaya no may upload to na ito yung video tayo. Ito yung video tayo. Ito yung YouTube channel ni paring Ray. Paki-share. Ken paki-like. Ken no saan kayo pa nag-subscribe. No saan kayo pa nga nag-subscribe. Ito yung page ni paring Ray. Wano YouTube channel na. Kaya tag-subscribe kayo basita na ya. Kaya nagurong-ura, hindi kita premyo. Tatak kala premyo. Kana kita mangabak. Ito lagip tinapalamas Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award. Search for $1 Million Missing Story 2025. 50,000 pesos pabagayam ti awaten ti sinuman nga mangabak grand winner. Kaya kasama ten nga first runner-up umawat mo iti awaten na 30,000 pesos. Second runner-up umawat mo iti 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Kaya may isang special award ng umawat iti 5,000 pesos. Lagi mayat ngagsurat, tala, dandan ni mapil-apanin. Okay, no, maikamat yo, i-computer yo dagiti true to life success story yo sa iyo, send iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. Okay? Okay ba? Yung tamang nablaawan dagiti ag-share no ka, nagidlalike dati page, ni paring Ray ti programa tayo. Lagi tinapalabas nga mai-play dito YouTube channel ni paring Ray. Thank you kada kayo. Ni Erlinda Estabilio iti Hawaii, ni Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Norelin Perdido Tamala iti Bahrain, ni Harmes Pascua iti San Nicolas, Ilocos Norte, Dumingsil Adorada iti Paris, France, ni Opelia Magawisan, ni Tina Paharit iti Montreal, Quebec. Salamat din ni Mary Jane Guzman iti Lawag City, Fer Agucos Bacani iti Manila. Salamat din ni Josephine Estango, ni Tessie Serrano iti Macau, China, ni Nena Patricio iti Kalayab, Lawag City. Salamat din ni John Villanueva iti Vintar. Thank you for watching. Nakikita na ito manin iti sa manipay nga video ng tayo pagkitaan.